Аслӑ ӗҫтешӗсенчен ҫамрӑк журналистсем те юлмаҫҫӗ. Ҫӗмӗрлере иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем Пӗтӗм Раҫҫейри «Мобильный репортаж» видеоконкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӗренӳ учрежденийӗнче 2016 ҫултанпа «Прожектор» ача-пӑча студийӗ ӗҫлет. Унта журналистпа блогер ӑсталӑхне вӗрентеҫҫӗ. Hello, my name is Nastya. I'm 15. I'm from Shumali. Ку Ютубри «Прожектор» студире хатӗрленӗ ҫӗнӗ кӑларӑм. Ҫамрӑк блогерсемпе журналистсем тӑтӑшах интернета видео вырнаҫтараҫҫӗ. Унта усӑллӑ сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, шкул пурнӑҫӗнчи хыпарсене пӗлтереҫҫӗ, тӗрлӗ специалистпа интервью хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен каналӗнчи видеосене пурӗ 86 пин ытла ҫын кӗрсе пӑхнӑ. Студие вырӑс чӗлхипе литератури вӗрентекен Юлия Жданович ертсе пырать. «Прожектор» ача-пӑча телевидени студийӗ пилӗк ҫул ӗҫлет. Унӑн ертӳҫи Юлия Евгеньевна пире оператор, режиссер тата телеведущи пулма вӗрентет. Текстсем ҫырма, видеокамерӑпа ӗҫлеме тата монтаж ӗҫне эпир хамӑр тума тӑрӑшатпӑр. Паха кӑларӑмсем тӑвас тесен лайӑх хатӗрпе ӗҫлемелле. Ҫӗмӗрлесем 2019 ҫулта 124 пин тенкӗ президент грантне тивӗҫнӗ, фотоаппарат, стабилизатор туяннӑ. Кӑҫал та ҫитӗнӳпе палӑрнӑ вӗсем. Тепӗр хут президент грантне илнӗ. 386 пин тенкӗпе чаплӑ видеокамера, икӗ ноутбук туянас тӗллевлӗ. Ҫамрӑк журналистсем эрнере икӗ хут пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эрнекун шкулта, шӑматкун Ҫӗмӗрлери «Новая реальность» телеканалта. Сӑмах май, унти корреспондентсем те ачасене журналист ӗҫӗнчи вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштараҫҫӗ. Пирӗншӗн ҫак питӗ усӑллӑ, тӗрлӗ енчен аталантарать. Эпир халь камерӑран хӑрамастпӑр. Ҫынсемпе калаҫма тата кӑсӑклӑ ыйтусем пама хӑнӑхатпӑр. Эпӗ те, анне-атте те ҫакӑншӑн савӑнатпӑр. Хальхинче ачасем Раҫҫейри ҫамрӑк журналистсен лиги йӗркелекен конкурсра палӑрнӑ. Вӑл 50 ҫӗршыври 30 пин вӗренекене пӗрлештерет. Тӳресем телефонпа ӳкернӗ Мавыви Клипс хушӑмра редакциленӗ видеона пысӑк хак панӑ. Унта Ҫӗмӗрлери иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем хӑйсен студипе паллаштарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.